arisan ni Nangon. Arisan hebek sarang sabda pusuwi. Sekali manon mangihud dohot siang lansia. Nakininga persolo lansia. Kamuan arisan musik. Siang arisan dos niroha dohot beda opus bagus di akadodo hari nang terbentuk arisan dos niroha di akta pemuliana pemuli baru do akan biasa rumah tua sahabat saudara ini giliran di irak kemajalo pas di pasar rumah tua ni amat opus bagusong isong kasih atau hita di dari nominalna sadia dohot wakna hubai kami isong tercantum tiga harap dohot jumlah isong domek sudi irak. Jadi kami siap atas nama arisan Nusantara Hatta lalu dohami turut berduka cita di parmoting ni amang nataha holongyon buta arisan ni Nusantara Hatta kesatay ma tueda pakto mo mau tuara pakto tuhat nama masing-masing ima atas nama lansia. Bagus. Dia melon petrol sana pengurus untuk penata hubungan berkoordinasi. Jadi kami sebelum di paparan itu kain terasa sangat kehilangan di parlemen. Mulai dan kita mengenai Tuhan permulun Solomon dalam tiga Tonggo na sumunod ay ata mga sumunod ka alani taniyang may tatbata ang diyan babatuon di jalan hata ay disimuli dari terjak peribana di harajaw ni ibata alani dihamu abang nami sa lubunan dan say dinagpata yang muna pasok kerja lumu saya masuk hatta mak yang ke pesarian kalau lagi laho menuruti akan menuruna di bulan di Babatuan salani pertanyakan di hatta angkian mah di bulan di Babatuan asal Babatuan dihamuna seluruhnya akan abang nam itu nam saya tidak hatam yaka na solamata roka di baca tikion di baduru di watama roka nadingga di nasida asa marlas diloh nasida terlebih ma di keluarga marang di hidupan di watam yaka na soharo kedua anak di watama anak nasida naso tubuh boru tong di bahasa di Batak boru di sini saya gomos mahai nama tanya dia mungkin kinanyo di dunia ni babatuan suatu di sahabat Tuhan itu saluhuna akatannya tadi gawe mata nas di roha di kamuna saluhuna langsung jadi semua lima kata sinhali Kiatma di na si patutikta ng
tua women in TGB para pako ala ido si nagabi peraturan di angkatan dasar di rumah tangga di Purwanta. Jadi itu semua permusim nami karena ini masih salah kan memahami do udah suntuk nami banyak mah kontak kenal. Songonima dihamuna kamanggoro nami boto nami Mana tu lah. ima ina pado-pado baknya manggoro nami upu bagus dodio akamanggoro akala ito kuberkabido siang nasaro hamuna dinaraho mangulahon ulaonon dipertuau ni amanggoro upu baguso disondo hamin sude akahula-hulakan marhamaranggi nang kinorahami boleh tu sada pihami madokon hata naudion tuhamuna akarai nami woto nami angge ma majakon beramuna majakon nang dipatok diom muna akamang boru akaito dumawi madiho na boru opu bagus boru moloiba bodo no honoku sarupa do kehinga kita ala nabi nahro songoni ay moro tiki merkareja on nama dong akura nasa hudulan itu matongan di huriata GKN perdamaianon nasi jodjot pro tutup matongan di huriai ala yang kena dari minggu mamilangi dorhaku dak kiaso dia mana menggoron dung keluar gereja tidak dohami komunikasi tak keluar doha ala yang kena dari minggu itu datang ya wow di bekas rohaku terlalu mana orang bersedelanga kami terlalu mana menipis jalo siapa matongan di hudulan jadi berhitima di naboru di son songoni jukni roham tetongdo songoni jukni rohanami sudena alani mana boru matanya mau tu debata dipedang namurmu pihibas naho pahidi dia sudah akapo paramon kami periksa rumah tua ho tua kak ada mangito dan aboruna dari songoni ma dihamba kanai nami boton nami besok kami sudah nuai akah hula-hula nomor barangi agiak ma dihamuna sada hasuhuton itu mesti dibata dihamuna sadari roha asal to kau mau saya minamina so melepak ni gaul masih tu koran so suha di rubian asal nabuk dihamuna ulina denggan di budian ni amang boru opu bagus studio marhitei ma di sok kami nuai moro peholan tangiang si pasaton nami tu hamuna marhite dang nami tu amat taribata andiak masahap di hamuna di sahapodi pasu-pasu na sumurungi mabayro hamuna nasora aron betidua nai nasopa nasohota andiak ma di budian na tinibu ro akasiroka mitodina naolo gabe doho naolo bagi hutan tuaka ada begitu marhitei ma di hamu depet hata padohan nami anggek ma tubuh kakak pasu-pasu di budian ni amang boru opu baru studio tuhamuna pemeran nah so ini mana kamang boru karena semua di atas nabu batua di budian ni amang boru nami opu baru studio di hamuna na sada huton tongosonnya
watama di hamuna anak riris bol garok donga muna may sahak na sa ubat di matutu asa sinyo karyara baik degan buta tuaka ano lagi to tiburo muna anak na masangat boro muna binatung akka na badbuwa asa sahak sulu sahak batu botean nunga upasa hatami hata nauni hata nadenggan mahita kanyang nami ang dia mamagak ubadang muna sahak mahamukora mangapu di agabiyo jadi iso manima Satay na dyan ito lang. Pete suisipulya muna. Tortor muna. Asahami joro. Ate karajarani. Jadi somnoda ya kalay nading gamay akan ay dokomi alay hami magpagi dua di sorno mangelet tu hamuna kamang boru nami lay nami molo dumpe somori nunga iya suruhan nami at songni ma sidohon nami tu hamu kamang boru nami mo lihat ma di ho kamang boru nunga ngasah di bolo tum robe ho lahu manobaru bahami di to dinami nunga ngasah di sa mangu horas jal gabia Mani na songon dia be. Tumpana. Kororo ami karajarani lao mano muna karajani hula-hulanan. Naruh aku bah. Walau ni madok nakin. Anggia tung sikot kami yang ni calon ni. Tak lumomi mapaparan ni na dua-dua nami opung si bagus dojo. Jadi sama di mana dihita. Nyan suara kudo suara muna. Nunga tungele ruh aku nakin. Madok tu kamang borte botota. Nunga tu saha di nauli na dengan binasapi. Alay roda si naman dokor. Ikor roda si naman pahita. Buha ano ay dihamu hita akan maranggi. Buha tajaro mak. Asa borhat kita. Jadi sama di mate. Inaruh aku. Kamu dan tu kami hula-hula muna. Ang dia matong mamasuk-masuk di mata di hamuna. Saya dengan suhuton. Segabi ma na di hula muna di balian. Sinur ma pahapana muna di hutan. Asang dia bos di pudian ni amang boro pengisi bagus dodion. Gabitab badi hamba ka pasarawan natama. Tuan ka ari na mangheton. Asa horas mahabun na mangalian. Horas mahami hula-hula muna. Horas maham dari huta
totong horas maham totong akan hari pangarap. Hei, maju tu Nama gua tasong ni majolo mengalusi paduka munai aka amang baru akan. itulah. Naruhatu ngadus berwata asal jalo habi asa hata studio. Itulah, jangan tu. Amang nama orang Berapa? tinahu ay mual binag batu penguhatan. Baik mak dihabi hasahatan. Las paduma tugodang studio. Udah yang mak acara Udian yang caratan. Terus pengibar musik. Menara aku akan memburu dua masakan. Kami nuang segala kompasam penagu dan kami tawara asam dia ma kumtas niruhani amuna peperan nasalukna boleh dan tangdalan tangan nabi upatu Tuhan ma dulu tuamuna Mana itu lah? atau kau manong ya deh Oro. Muna lupa terus asibaragas. Hari mahula muna bikin. Bolo na duo umma agka nangangalap parungen. Ama dikicam. Dia mehor na lupa. Ada kurang mau tabere. Ya kurang mau piang mau tabere kita sudah dah. Berarti dari pangaran tu agka. Jengolo sakami ulus. Lungadosro. Ina terusuk nama saya berei nama bokut. Unang diuloni masmi. Hataki. Terdok kamu mah. Kami magbuo. Di Panginoon at hamuma ito hangin sa akin. Madama, sakang ulaw muna sa Tima. Itulah. Jadi binasaat matulungan. ang baduo jadi makata may takara jil goro Kain matulah. malatu mari tuhata kepada dikion jalan marhite diriani nang rohamuna bagor hatto berenami untuk sudah gusol jala tiurdo nak pikiramuna odoke ha ubegi dia ka borbor na tiurdo dalam ditangiang marhite tangiangnya mata ka ditenak jari Sanggia mawas masa materewata marhite diulonta sodarion di patuha hamudon main muda bulan nago atik pe tak kulagu dupe marhite pas-pas dewata di jalo bereo di pas-pas matar dewata ma di hamuna saluna lubuhi ma di peparan ni berenamion na di bagasan persekolahan dagok manang luan na jala jupang na jalan Betul-betulah. dia akan mengalami perkara juga pe ketong pada wata na patong untuk perjuangan utama Betul-betulah. bagaimana niula di pamula sinur manatinam Betul-betulah. orang samuna tinggal di huta sama di mana tinggal di pangarakto Betul. di bulu gula karena tenggang sorma juga karena batu Betul. orang semua salu na berenami siang dia masih kencang umur tujulanon di hamuna tungguan yang di debata di hamuna salu na di sejarah itu Betul-betulah. doang pera amang permusik nami Jabi. Sasa madalan sangyang ngami ano behuki marhidi tangyang pasu-pasu dilan tangyang ngami aso-aso naima ulo si torong rapu di batana mang ulo si dia kawapar dia kabereon selalu baru mari kami di si godang mula godang soba lalu di sini kami no ay pasato dalam sangyang ngami tu berenami
so puna sorok idol itu adu kita bani namaroi dia debatama dia musaluna anak riri baru torok doangan muna mai nasa nasar batu sudah mari arah takkan dengar diuda itu guna mata debatama dia muna saluna tubuh guna anak nawar sangat yang baru muna dia akan uji buat Tuhan saat masuk saat mendebatikan tangina mata debata di tangan nami salahu namamu mengapu orang dalam mengapu kami Raja Nabi mata nomor 2 di bata diolonya ipagiromi akatulang natulang asa macakup badan tarlubuwi ng partot dioni yo paparan ni na tuwa nami nasari matuon o pinoro na na pacang maur muna ka Raja Nabi ipasa muna suwag-suwag na kami akka paparan ni Borumon doro nami sa kanina niraw inamatua bago naman hanto dulu naman ruwiya oras mang is oras na badjalo ibas kami mangalia dari bali ate ma pada mau muna ibas samu oras na kami paparan boru muna jadi sokoni masokon madok bali ate tu muna jadi opiak Raja Nabi Raja tulang natulang ngami asaro kami lau manopa hamuna karajani tulang ngami natulang ngami alayak kana tulang do tulang nami salubu so ni do inamatua do horon nami tak sudah purung nang pesosak jadi pelia tu songo dia biar nongan haroro nami lau pasang apo kamuna hula-hula nami sotong manarita umak karaja nami songo ni mapangiron nami joro tu hamuna tulang ngami do tulang ngami asal kami musik takat Raja Nabi abang par musik nami asabor kami lao manoppa hula-hula nami salu baik musik lao partai kamat bata makira senado maju dan nadunok yang kabasama tarode matututulah hidup na dua-duarena diutuk na kadak-kadaka akadabu ini roha memang manotor marhidi dia juga neberion laus direkta mudah hari mardoa kebe itu kamat bata masaluna diamna saluna bisara suton pas-pas warna ini nang giat makorolas ni rohai diamna saluna di kurian neberion
Atau dalam pengapuan silong nami sian tuhamuna ya nakon nami ay marjunjak main na marjunjak tiap bayar ay nay binat udah selalu natangi yang sian haangi muna boro muna dalihan atau boy masian nami ulah muna sedakas may ya pomuna martongan ini matutu koni masiro nami emang permusik nami biasa manauli bawon yang mata daripada di salu na ya nakon nami om bahan hasat nyong dok ke rumah cucu-cucu. Paran ni baru kuna gabe. Kerajaan anak konak kabere itu. Kau berbahasa. Ngasih kok itu. Kupasatami tangiang buda do di sude akar raja nayo tambuna bisa tikyo lungai pasat lamuna hima akatamia dohot akapudo akata nauli dihamu akan akon nami salumut nama namuna paparan ni lekku nasarima tua anggiak matong itu sama tanaman tua di batari hamu bege sanak na suguta rek hirup ni lekko asi marwanya matana matuna di batama di hanguna gabi asagabi hamu paparan ninyo lekko nasari matuna lumobi mahu bege hami ya kabere nami na sumarsa suguta asi marwanya matana matuna di batama sirokap ni tortina lumobi ma sirokap ni angkiam matto matinangnya matana matuna Sudi tangiang dohot panggilan namin isa amrok ni batamay labuna ganuk marsara-sara pagparan ni lekon lumobi ma tu pagparan ni umutok ko nagagi naik penon nani ma somon hatani na dua-dua dok na dua-dua julak-julak main na sebat nani sude hata paso hata tangiang na pinasan ng karaja apo mo may nung marto manija matu saat main nasuri saat mati lunga saat be saat kami hata noli tuang saat mampors dan gabian kami minta itu Pobi dia pasahaton aka hata nauli hata nadengan nagabi pasbasua Tuhan pinopar ni pamuro muna ima na pinopar na pinupus ni ang kinami o putulus o bagus saya ulama mapalaban sa dami jo saya ulama mapapartinang Tuhan di atas tulus alani nung hujalo hami sa luhuna ka tangiang muno martinangi matto nga mata na marto di bata di sahat pong may Tuhan sahat manauli sa manadengar saat na kelas ni roha hagabion so nang akapasu-pasu na Tuhan alani doro nami matok Tuhan muna asa harbangan matong dalat tuhuta balatuk madalat tujabi hata nauli hata neneng ka sudi na pinasa mo na Tuhan wapo hami matong martong ani jabi saha macolo sa tubotean saha masaluhun anak tagyang muna Tuhan hami kasuta bulod dota ka paranam gabe saluhun na macalo ka hagabian so ini masa nyata nami pangampun nami kamu na raja nami termasuk matuak ka si Tuan na torok na raw madaputong kami na makahalong kami so ini masa nyata sa kami mula tayo gabi jara horas nga disaw kami rin di paparan ni natutuo ala na yung mardodot Tuhan ngai boto huam yang bayan ma godang pangaponi
nasa jolmay komate komango sibuki nasa jolmay komate komango sibuki namang hului komate asa tunding gamuse namang hului komate asa daging ondo gabi baki jalai kondo malaki daging ondo gabi baki jalai kondo malaki asa sugut bakiti tuha sangapon asa sugut bakiti tuha sangapon ibidang Doha hehean, doha tanggoluan ninna Tuhan Yesus. Namangulo ganok na porsea dia. Atik pemati bana. Celadang mati bibana. Rodis salimulina. Amin martani maida. Ale Tuhan dibata amanami na di banu agitja. Lunga dilehoku anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian ala di dosa nami. Jala di bangulu hodo ibana. Asa dapotan hati goran doon tagudua kami. Diajari jala apuli mahami asa unang madili hami. Ala nang dijogo amanami. Patugo maha porsyon nami jala pabingit maruhan nami magkirim di hanguluan sugot. Asa unang mga dungi hami. Songon si Pilibigo na sumarpak kirimuni. Sa itaiti maruhan nami tuho. Ay hodo si pangapul. Jala hodo haposan nami. Namarsigat tungtuhodo hami sahat rodi hasusudan ibu hal nami. Amin. Upasatan. Yesus parolomi tuhoro muhubobokon moluki nabari udang mamora oktu
isonata percuma melihat kita tua mata perdengan basai ala tidak dipetikin dengan kita dan pason dua nyari di bagasan tikyon lima dina pada pakai ni amang na cumulo nang di harap itu atas yang toma-toma ni keluarga muna ison ami ama gina tarmubi natulang rohami sian pumata ina dua sian ina sadaro ina dua natong roturut kami nama ni rohat di parami tulangon tumadiko kita nama dapeton Tuhan mungkin on mana terbaik di Tuhan di tulangon natulang di ruang Tuhan kita nama sakap alai Tuhan dona patulis sudah akan turinggas nama tong tulang pas hatu diri di tulang Tuhani alaholani dona boy pangaluluan molo hami dongamu do akak keluarga si solhot sude bulan persatokinan do alai molo apurus natulang tu di toruni salib ni Tuhani HP na di ruhan natulang natong do urupan itu kahani natulang lo paburu-buru aka paparang natulangon tujuanon jala lam seha mo natulang lam kajang murmu satu tomboy ho maniroi kami doa kadonganmu terlalu biar kapaparang julungnya dong di sana imana na Dios ni rohata tung sosadia pe natulang gawi boy may taulas ni roha tau hasanga po may di Tuhan pe natulang Mati kiala Tuhan partu disahali persidangan nami sian amanah ina holongan di rumah namion dinanain patoron nabi mangamawon tuinganan parselokinani habus itu tudon yang rohan nabi alai humpar do tuhatam salahutna dia kanau jumulu ni alap musin tunga-tunga di guru nami naung maru jumulu asa siatano ulat tutano jalan lagi mapakirimun nami akan tinggal honna marhitis yang hatam naga dia pulapul di tengah-tengah ni keluarga lungobi mani ina nami nama kabalumu atau pakulingi mamarhiti todi pembadian asih marah kegagasan Kristus Yesus matanya kami amin pumuan sari madura baksa dia dineng naribe damang natahalong yun tapado-pado bahkan ngolo saya tabirin bebe tak pula ada bebe di taharsa anabu itu beta bayangkan semua dia ulaja semua dia bohong bahkan taingot saat tu ditinggi gudona anon duk singkok tapataron taringot mamusihita di sesudi jala terbayang mahita di mana di kuari nama gulu damangon ngajumolo majuluan hita maka nahita ke nama gulu itu di kuari aduk tiga bagian mulu hidup marsa anaknya marsa mulu bilang marsira dan aduk ide upi ingotom masudia kana masa baik na dinggen baik na roa alay ng gudang taingot inaulina do sa manero na malo imamuloma baru mulungu ala na mangulo godok mamusiroha puasa godok roha mula kau habis sa parserahan dan disiwi bata song ninang inang namang kabaluan nasa lilingon rapat do marminggo rapat do balian iya di balian dang adong beda mangon godok maroha olo sudah ulah-ulah duka bismusi masuk mangulu lungum maroha
alani lugon ni rohaon tubuh ma agali bakal labdaw siya Tuhani tubuh ma suku-suku puasa iya tuaw jupang samuni alani lugon ni roha majugjut tubuh hadusaw imana ba muna sa keluarga na di Bagasan sari matua nama gulu ikon marpos ni roha jelas sahat ikutot tahatan ni Tuhan ini di kondisi Johannes di pamukapos 10 patay 10 tulo martua ma akan mati di Bagasan Tuhan ini olo tuturin na toti masohok manasida siapa kurikulum nasida ay namang ihunto nasida maaka nanuda nasida sada tabuat hatuaon di dabangon bolo abangon nang napula pabanggahon urasa siya luaton o maparpikunaw ringgas yan o nama unang ngatsing roha mo panutaw ati manudok ko puso memang kenyataan ka alay diharanjinan ni amangon diharinggason ni amangon imalungon ni rohan non diamona buasa ikos sumanon tupuna buondaw ondo sada hatuaw na dang dihalujahod betuhamuna dang dia pehobe hasoratan itu hamuna dang dia pehobe tuhamu akan narikot si patupaon alaniaha dang sedia liling diay saha mau tutuhani sumni donang tuina ido sa sahatak kahatan na hula-hula muna na kiring kudang kahata pasu-pasuan bago na madungdung tu pilo-pilo na maraja salto mainang nalungos siya roham dukta pataron no damangot dengan pertukirani Roma akan lalu jumagar dia kapuk para muna akan ajagar si pemua muna dobi ima adu awani begitu inang dison inang paroding kudu mabuat sarap dibuat dulu terus daro hadi Tuhan pastor hadi Tuhan margu budi jelas ruida nak kini tigar budi mulia tigar walau karena asing mungkin tak taat dari situasi. Oleh sada haguguon atuaw na jinaloni ina di pargugoy Tuhani ina macalo sudinay soma na diloni Tuhani hodo na marsakta alay ko na patuluson ikonaudo bisa kabihita doon yan si gajang umur dobe alay Tuhani madok daw loja huwan no nina susah huwan no do keleng mo alay unang boha-boha roham bolo tupi jumoro siap ko sama gugo do wala ito la gugong do dibayin pabujunani ido hatan ni kubus atong inang margugo mayina sasahat hatan ni dua na madokon talibasa tubi-tubi niloti atau tiki tubi-tubi niloti pengging sarunga dua mayina kairing-iring anak patugo-tugo anak kairing-iring pahumpu sahat tu nabar nini sahat mau nabar nini yang kahata pasuan doh sudah kining nakatan itu hata naik ijumpang di tonga-tonga ni gulung bartua duina bartua doa mangon dunga sahat tu Tuhani yang dilihon adu jauh ni tu hamuna alai ilui dilihon mula tupe sa tongkini soman hata ditita do dibalik di hasusaha Roma las nirwahi ima jupang derengon di inang siya nakapapara na tininggalhon nila mahon patuloy-tuloy song ni manak kamu nasa akan namarsahi karabul maakan di Bagasan at sa Piruma margugo maakan nagali marbisuk dohon angka namarsikola jala jupang na niluluang muna sa lobot na atong nung aposrohat na di Tuhani pangalak di Tuhatay di amang natahaulong yon tapasaha maderita tapasaha manang taliyangta saha manang apul-apul marfitis yang hata itu hata tusudikin luar dan tininggal yang amin bertani ay manungun dorohanku mandapotol dewatanku asa dilambung na au asa dilambung na
Walang lambe utang apa bang? Di pasu-pasu Tuhan di batamaho la ruar doh la bongot olak nion ro di saliling na. Amin. Mari dimaita. Holong dorohani di batakku holong rohana totong dia. Holong Aku marhite Jesus anakna. Haye patu padu alu aku marhite Jesus anakna. Mari kau Pelan kau turut tuh, pelan. Pelan. Sawah. Di sini dah masukin. Pelan. Macam ukuran. Lihat dong nasalo, dong licin. Pelan. Oke, mantap. Iya. Nah, lepas. Tano do permulaan di dagingmu mula may tagabetano alay Tuhan di batana manopaho doho Tuhan Yesus Kristus na paluaho ko sa dosa doho to di perbadian nama Joho Tuhan ngoluan na suara suda ima mangaramoti orbu ni bakem pai marwari parpudi amen martua doa kana mate marhite-hite Tuhan yola nion olonin na to di asa maradian na sida siya kaulonna ay na mangihutu nasida do aka nani ulan nasidai amen mar alay Tuhan debata ama namin na di banua gijang odo debata na punahami ro di sudeng odo nami
Selehon mahiras ni roha di hami. Asa marlas ni roha ami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saat tangamu bato dinami doho daging nami. Asa unang lilu hami di ujung niya jal nami. Selehon to demi manugunugo hami. Asa diramoti hami. Molo hugulu sami rura linggoman ni hamatiani. Asi maroham. Saya pamasuk mahami sugo tuha sonangan na sunding gani. Amin. Mari Sonang manodom, nama tuai, nama radian sianulauni. Nani ulemu di hasol maun jalan nama hiton hotu surga. Nani ulemu di hasol maun jalan nama hiton surga. Baru amatia tugasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Benar jadi 3 kali 3 kali taruh dalam opung 3 kali dalam opung sekali lagi Musepamatakon siang tanomano. Suang mangudu wahenun itu hakku haleluya haleluya. Suang mangudu wahenun itu hakku haleluya. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Do tolong ni rohani di bata ama. Do parsauran itu diperubadia matotong nama dongani mangapuli dohot mama semasuhamun wae saharo di sandelina. Amin.